ende ne chinga kichingia tukumerana asembeo tole manya make igoro ye sheria ne Richiko liense ya Kenya ekero kira lituko lya Alamisi tukumerana no mwakilo ito asembeo egoro totebia mange kubwatekana ne Richiko aiga no tukwemanya amange ali tutamanyetie kurende tubwenerete koyamanya igo ikire ase studio mwakilo ito wakili George Morara Bwa'Kuma Koromaosa and Co-Advocate Company korase omuchobo songo nabaigo Nairobi inyorangani garo mo advocate we High Court yense ya Kenya anya nelitangani okoligerere nande kwa marorire ni mwelibaga ekwanire buye ko monyene aene kiengana bana atebire igo egera tumanye gukora mange gustumanye gukwana mange asomurubulio bweli chikalamisi ekerekira se studio karibu sana wakili. Asante sana Sara. Ande mbiyamona se station ya Ndizi TV. Yes. Asoko ngari bagari ogochaga. Karibu sana. Nabanchwa barigerere nabategereri kuruchingo ngo chance chense. Abarubumbu yaso usangana nje asoko ligereria mangana biratatu aso bumanyi bweli Richiko na mangana yekatiba. Tinda abaga chubikyange isato bono. Ibere. Yene ya gatatu yale koba ene ya gatatu yale koba lakini ngo basaba mo ni muradi egasi ni mbwate nkeigango mbwate ebetereretie to korase gekegetambe yes nyoro buno mo sike mo his excellency the governor na nchole tase task force ya pending bills na pending bills ya Tourist Commission na kianda to ikaransa se ATC Kisii so ntogendera to ko lingoria chibil cha madeni ya county ya Bwate so negasie nyinge nero yagerire ntara ikagase station chiwikibere bia mono twakwabeire mwanchumuligererio kwabeire asingenche mirime yine mekongu mbali no gokori iyo bade yawo bene nerororo yelio kora yakira Ritiko igo twakangambia mono asowika ase studio mwanchumuligererio tubwatie Ndizi TV News Digital abona otole Facebook live na bako comment you like you share YouTube boigo you subscribe you comment you like you share egera bantu baumira amangana yaiga asenchera yubikira nukigima igo tutumere libolira olinde obwate gochaga iga se studio karanga likende yonsi obwate kulingana na Richiko wakili no alega iga ntobwate kakiange ensemo ekero togochugukwana abene nerega iga ase studio chinga kichiri wakili atarenga ase studio inche noyo minto Brighton magoli togatema kora kwanera make aliako na otobwatie birandi ngora togakwanera igoro ya mangana atatu ayo manjo muri antebatinga wakili nera kara ikase studio nera na bakora totebye garto ya manya zaidi nonye mwato tebetie Ritiko liria tare ngororo tukaligerera igoro yelieta gosengana ya task force engana ya tribunal ne committee wakili otebira iganga nacholira se a task force atatebinga yonera somurobelio bweli Richiko ne katiba naende task force ingento kieke koranchendo chinganga gochererana intake wotebi unalitu abatebeti tugatema sana wakili tulijaribu sana na Brighton okwanera igoro ye task force ingento ki tribunal ingento ki ne committee aina mangana almost the same korende nabwate slight difference abokora chakera we recap tumanye goswa ase etopike Ritiko lya rero bia mono Sara ase obo manyi bwe binte binge bigendera tase ase amangana usikanete neke katiba nege sheria na ngutakale twanyarigereria kurwa okomanya kwe ekiri Richiko ligoteba nande nkie katiba goteba chinsagisa to chia serikali echire executive judiciary na legislature so eya nana yetogocha twakwanira gaga naye yera mangana judiciary na mangana yeke katiba ne Richiko so amalieta ya tatu a task force a tribunal ne committee na wale akomachigocherana amo yes now a task force igere egetengo kerosiri ge kerigererie
egento getekemo ekerenga getekemo bono buneke task force ye gwa kwana gose na introduce nande igebe kiroro erigereri gose ringoria magana yechi amadeni ali county ebwate na amadeni ana kiachete abeto nande na ki akoakanwa nararia gwakanwa nararia taigwakanwa ngiye kugeraria akanu gose ndi akanu iye kurigeru na kerache amachiko na bwateti gwe ayo kolegente task force njaro se tuga no musiko mu president wito Daktari William Samoei Ruto ete ya CBC noroche rieta rirega gwekerenga CBC ekerenga na education so a task force ne committee achorire na ro ne committee a committee echorire koringoria mangana ya chisemi cheto so task force ne no omukosanyiko bw'abantu bagochorwa ne authority ose eke obogambi gete erinde ringori erigererie ama eding anagete ose kerenga gete ekike getakere kero obumanyi bobo gogoche tribunal a tribunal ne committee nero ero siri go tori go solve and negate a dispute a dispute no go Taiwana oso ama o Taiwana oso go ta ogotaba no bomo obututuka no ogotaba obomo ase di nganagete so a tribunal maybe beyond speak over there as the provisions of the constitution the judiciary you go chane go break it down and nankia goteba a tribunal e karo ya rosigu a tribunal ye bwate chinguru une court a tribunal na beko na chekina lakini kinera na che na boge ko appeal wo se keringo rigwe na ndene high court all right tebwati geto to ko na final jurisdiction na te ko na chekina kyo mwario ekina ya na chire na boge ko buri ukuruo na ndikirwa ase getangiro gendo ya kabere a committee ne kyombe kya bantu it's a group babekiramo ose bachetamo ase sababu ye gento gete sababu ose tota na bone committee ya rosigwe yoko ligere na kichire radio station chigo kolegas ose committee ya skuru ose committee ya matanga ose ya matanga bone yena abantu bake kumusanyiko bw'abantu ogochamo alafu manya koligereria egento gete gokora ariata keire na yatata keiri kebeke kando na gosuguma agenda ye kusudio mutwe biamona wakili ntu arenga atambe ntu arenge komo enataka okonfirm obono mwanchi muligereria rochengo bongani tokonya konya warkorwa so wakili mbuliko enda ansibusa in fact ne confirmation nagani abeke egere na intu na lituragendere gusuka bosio nigo tuli na wakili George Morara Bwa'Kuma aseri tukolia lero tochugukwanira igoro yobwene bwabana anene bali neglected ose neglect ninki na ende abana muna abaiga mbwene kibabwate ende kero monta achire mamincha yobwene obubu abana abaiga penal code kesusuro nkere kieke ose punishment ke yakwe wa kisheria ende ayonsi nale ase ekatiba kwete tutarika abo wakili emudiere ne ya matemu emudiere ne ya matemu ejeskuru nchikolete bija kara kwana kende igoro ya congratulation messages which ase abana ba class of 2022 na kurua ase nchomanyane na bari banche tesemi ase nse yeto ose ngongo yeto ya Gusii nense yeto ya Kenya negento kyo mogoko sana na matema na tangase tu no musike Ezekiel machogo no mwana itonkaga no mogako itoto sigete na hande na nyora liba ryoko bo waziri we chiseme na botwa yato ete motisha goto rujina matemu gasogete na matemu gasoka chi agakuna ense engima matemu tasaregete na bintu binge mbiabete ebibira asali chinkoro usibikeye motivation ya abana babakorete abana mbetete skuru nere ko rugatiga aga ko excel
na roche ya renge yamo ye chi skuru even imperial nsa ncha kora tabia treza ncha kora tabia elimu ncha kora tabia nche mo anchuo monene wechi semi na bana baito bagenda gojumotwe na bongwa kerambya mo na bali mu baito asekurwa bali mukurwa ba master ba deputy na teachers responsible teachers barase primary school basic education aba ba prepare abana kurwe nursery baka bakoleta matemu nandi bageta bagatobeka se map ya Kenya na ntubwata abana bangaine nandi bagokora buya actually county ya Kisumu na county ya Kisii na chichishaineti asorongorwa Nyanza Nantuira no twakirembia mona abaibori yes na baro wase effort babigete tugukura kabisa abana aba tobate na the sky beyond the sky the limit yes buna bakoleti buya and ba so secondary bagendere buya bia mono asante igo bono mwanchu murigereria no tore igase studio na na bogututumira kuburi konde gwasigo tutete tukwanira wakili igoro ya rights asa abana bonsi yes alafu tumanye gucha tubike kando abana mbarororo batigire usibali neglected kurende igo tutete tukwanire about rights to our children according to the constitution nchire chiechi ndio montago chuenda kando ose ndio montago chie oenda mamincha yo bwene bu mwana tumanye go break down tumanye go ikase ntagete yes Sara igere koto kwanira mwana right cyabana igego amarigara senkoro yane na maisane aye kisa kyabera umwana sagine na asesagine to kumusabera nyasaya mubweni lakini takorora sobugima bwaye Orio bakorete ayayo go letro mwana orio bororo na komogera etiraya abekerema oto sabanyasaye ababere lakini Richiko yense ya Kenya ekatiba na machiko onsipi aba bakoretaria wa face Richiko na Richiko adabu ye Richiko eba orokina inse yeto ya Kenya tebwatiribaga de chingiti kibabwekaine chigokora hujuma chigokora okobe ko mwana omakebuno oriyo tamayitikende mu myaka 3 na no mwana mwabo munyaruka wetere kibeterete na ekero tukurira umwana osagini na abana bande ababwate chichangamoto chogotanyora wekerana ne ekie katiba yote yabegori umwana ekatiba se article 53 yewo kwana magana y'abana igo inyorabuna ase bintu biri anchored in the constitution yani biri kira se constitution ase katiba bibe kiroro bibe kira ekegingi kebe kira ase katiba na magana y'abana in article 53 enta tutunyirigereria asini ni gakuruoro alafu tumanya goche ya magana yoko bari abana ba tairi omwanji bare neglected again take tanganya sa mwana omwana kiro omwana okoiborwa igabwate a right yo korokwerieta na koba omokenya nationality atware ria bunaiborwa na bwate right bunandokire George Morara Bwa'Kuma ne ntata maremu lakini ria tangete George Morara so to wote right na ngete ayensara nyarangi ontita na tata ayensara nyarangi igona koeta marieta bune katiba goteba igobona senche naye agari tanga ntotebe abaibori aba baitubuna to kanse studio nayo mwanju origerete kuruga kwa se TV di tanga ni kara origeria marieta ya wa matangani omanye na tato mino na mamo mino mba koete right yawo yeke katiba utwara marieta ya matangani bune katiba goteba na ro producer na kwa Joshua Uta tumetiria kabere ndire Joshua Uta igore ndo ireria ta amarieta
Ona erenjo ushwa gutarira na rogetwe ine right yo mwana ndo bwanzi korokwe Rieta utware Rieta nande arigereriwe uno mu Kenya umanye goche yakabere mwana ndo bwanzi ubwira ase chi emepaka yense ya Kenya na bwate right ya basic education yani elimu eli ya kurunse koru elimo taba na child baby class atire aje nursery aso primary right kero mwana gere lasma anyore basic education ine katiba godabo so mwana ndo bwanzi otai goche skuru okare gotumoje koya amaje gosomba amaje umwana okobe kwa chikorera yo tari katiba ya Kenya umuntu ndo bwanzi omate no mwana nare osiekeire ota ore miaka emeke otachietie skuru otariribaga amanyenki a tate ti to tu ba baby bobu anyore umusingi bweke elimu yo oyu otaranyora obwene bwaye bweke katiba obwene bweke katiba kero mwana goikamanya 1 2 3 4 5 6 paka 1000 oiko mwana yamanya a e i o u mwana goikamanya a b c d e to z mwana oyo goikatware that basics chia elimu aiwe foundational background yo osoma lakini abuna ndo akili no konyora nge challenge yere mono mona abana mbaro konyora bale disability abana bali no balema okonyora nge right yabangi babo mbali ko egu reason igo babisire up to this era buna to kwana bayibuli mbaro batana gosokia bana ayuna mamacho bagokora ayuna mamacho asege katiba na anda asege sheria umate katiba na rori chiko rire umusingi oito na katiba yokayata na amachikande na rosigwe ayoko gendereria osiko kora katiba ye etware kielelezo so mwana osiekeire ole oseno yoiboire ose onyore toborema boria kimwanya bantu tokorera obosoku komoreta isiko oso mwana gare egento mokuru kasike usina lichara ote oso mwana gare ekerema totebena oso mwana gare omouko igare oso mwana gabwato botaba gosabwate are edef tari koigwa oso nyoro mwana igare encheragete etari goikerani no monto ore boronge mwana oyo tabwenti gosiekerwa eye bali bakobasiekera gose banga ko bareta isiko barurekane bali babwato bosoku bweke mwanya bantu lakini mbara akonya ase ogotak omwana oyo gabwenti koro kugubwanchani nko ndandi guchinse nkoroke mwana tayo obwenti koegwa gose kobekware na kotwara obosibori bwaye gotwara omorembe no okwegokia buna mwanya bantu nde bwensi Uyamono sana mwana goika wesemi education tuachakire Rieta tuachakire abe nationality abe citizen tuacha umwana bona toko yande ya gatatu toko enda oiko mwana aikera ni gwasoko wendagera nutrition ebintu bitatu nutrition shelter na health ebi bitatu bono byandalaini bono bibiretete obokongu ase society yeto asingicho yobotaka nutrition omwana igabwate right yo koragera buya aikera nigwa aragere buya ukoragera buya no konyora a balanced diet asukunyarekana kore omwana anyore chi protein chi carbohydrates anyora amache ebine bintu bire ase katiba muna mwana tayo utakere korara nchara mwana tayo takeire atware kwasha kose marasmas eliya kero mwana aremeire ebyungo gete bitakere ko basomobe umwana tatakeire koba atabwati asamenyete enyomba shelter asebamenyete aya egiya gatatu mwana tabwentu koba atabwati obobwenia yani health care yani okorendweke ege afya umwana gabwentu gutware right aya na ka ritangane kera iboirwe aiborwe with the best
care yoko iborwa eyo maternity to konyeruka prenatal neria atara iborwa eyo minute na ngina wikaetere birine kibiria nanda arendwe oborito borendwe nande kero mwana oyo aiboirwe erito kuruka postnatal iyere na omwana oyo bono okira senseye buna mwanya bantu buna ekeumbe kenya saye omwana oyo bono natakere nande abetu kisindani kiricha vaccination chirichita polio nechichionsi measles echiakorwa betwe omwana oyo natakere na agakuba kari na kamuriga arwariwe tabwentu gotigwa gosabe kuna tigebwenere usina masabato kumusabera na tiga tusabe nyasaye abwene yaya nyasaye garwete medical science hekimeye elinde tutumia mariogo kubwenania kubweniwa Yobo no musubati yo konyorole bwebwataranetie ogwitino musajo ye talikuragira basubati bane baro batalikwa attend clinics onyorre umwana nonye ninka tachitnya gitari arro umwana buya na enda agende gento kende gwatebire wakili umwana anyore nyumba sakobera ekera anyorirwe umwana aragire buya umwana asokwe buya lakini tuche twakora the street children ndoche ngabono enseme yunigo baunererie okunereru unkoro na kidogo gerabe asake gera sikoba singecho yechi twa ebire tutabegeti chi structure ne chi policy echichira koro botakobo osaba torochi bali as chi street eserekali ebwate ribaga ne chinguru na intwaba eserekali yere Nairobi ya mosike William Daktari Ruto na serikali yere gaga Kisii yo mosike Paul Simbarati nchibwate ribaga nchibwate chinguru chogo formulate chi policy echichiragera turusi abana ababale chi street ayuti ganko iraneri nkona chase nene bona Kisii ntubwata male mabera atatu aye serikali aya chibesegete che budget chi gochikobe ku kando eyuninde no koegena na ekero omosike Simbarati arenge campaign trail na to promise na chikororase ako center gete koroswa yaba bale chi street abana abale chi street ne chi family chi street chirarusigwo abana abana nabangaini sana bale street lakini asengecho kuruchinka batanyole ti shelter yetwakwana yani obomenyo batanyole ti obwanchani obotwakwana batanyole ti endagera no kwagatwa bamanyire kumenyoka batamire bachire street ga abana aba baise kurusigwa bairwa center gete yagachire tote no bole mubori bokare nyangoso tote gose juvenile center yebekire gaga yamanga guso bonde no bonde center oswa se bakonda baira ni we school omwana oyo gatamete kurunga singichendagera etayo aragenda sendagerere ne school ere gawo tagosoma so ne policy erabe kwe na begende ko moderated to situation yetole to genda situation yendog no ne serikali ya Nairobi ne policy yakobekwa abantu bari be street bonse ekiki abaruze tichinsobo ne bintu bitatu amakao na batabwate endagera batabwate ubwanchani batahorogetiwe omoibori kwabo kamambi no goito mwana mwana onkwa moreta tali magacha Kisii sho akarigirire town na kiere atana iga ndata manga ndagaria bali bande mbayo gali bamenyete gali street omwana utamoche street bia mana sokwereneria ribori yakigima no mwakili mete tokwigena kabisa na into no kwigena waitonga abana bamba konyorende baikeranirigwe obwene bwabo kikatiba baragire bya batwarase bakoba no kwigena waitonga omoske Paul Simbarati na ko romo chandojo na ende I believe na eno yenetenga na chiwikiranionzi yes ego twarorire obwene bw'abana ego twarigiriria ngebintu bitatu bine yes bine bonto karagosoa biengenje mano bone kitogosoa na kiyosikane no mwana yosagire na abana banda bange abatoroche igo yakwanda na
omwana gabwente koba protected from abuse ngiyateba omwana alendu kurwa ogochandwa ogochandwa kuna kukorete tabana abare street ogochandwa na kukwarete tesagine gachokorerwa ogochandwa omwana keragosa tadina ne kumutorere kumwaka chi slippers okumurute bikombe nyomba yaya omwana tadina keragosa nagenda roche mara 10 ntuto metinere punishment ngiyo ko mwana punishment yo mwana yebwente kobe punishment ekoba equitable no bwanchane punishment osoko kogororo mwana osikogorora monto ne bwensi tubwente kobe gento kuguna punitive no lyo gotwara obororo asekeruta ete kogororo monto yani okogenda wetania asa makora alikuwa teto ogororo monto lakini gwazidi asoko mubekera obororo bono abuse igere elio gokorera omwana gosogokorero oyoro bwe myaka emeke egento kerikere maminche kino na kwa gutakokorerwe erinkwaro cyo mwana yetoibete beza bakamubekera amasakara gako bakamusamba n'amaboko aya nara akoiba omwana sagini ose bona ncheno mu wakiri lakini tinchake go preempt kineke oringo ikigware court lakini bona kumurusia maiso njiritanga nkorarigerere neye omwana oyo gosega atebete na arorege kyo gokora guchinde goteba ke moisie ke gotena guchure goteba engo kurusia maisaya eyuge gwita chinkoro chito sara very much amaisaya sababu yo kunyarusia yo yaringe gento gyoko motiche lesson wosuko mobekero obororo lakini gago yo ne etaneti alipita mipaka eneri raikarita manyati kende ritaramanyama ya namabe umwana omokebon nonye omaito goko imagine kwara abana ntubwate tubabere nabana umwana oyo gosega murangereti goseriria kara amatena naro rege ntokora ntasema akarangira gatena nchwangu akara karangiri kakagoka osine getamtamu akareterete bono riu na gatete na raranse karakwe gakaete na karasi kanga maiso egakaete na ngochiasa bale osine yanko yaye osine kazi ni yaye wakili, I'm yet to come into terms korora the pain umwana oyo had to endure mpaka bono iga ngoika nasimyu kabisa nga mburubunga ninaki omwana oyo alimereti because gukora monta maiso tali gento kerera isi tali sendani kwa mubeta abuneli monta kora betu yeli gandi gento kere ni human sara so botoru abuse to yandi yakabere omwana neglect neglect no gotiga ogotiga omwana ko neglect mwana tabwantu ko neglected Koma neglected na bibi koirera these things na bibi koirera onye no mwana oyo narengange no mwana oyo mwana gute konyorenga hapana onye isa na betange no mwana gute konyorenga o mwana oyo nyana bwate abairi abantu barange nere bakuri na ngayo mwana ori agenda nayo mwana achi nekyo mwana oyo abaire gekaiga anga gosemba anyorete riria mubwatira musiekeire gosemba igwete bikuro neglect neregerete obororo bubware truasa abana baito eria totachareti nanki inki oboimo bo mwana bwa kerarituko oboimo bo mwana bwa kerensa inki bo no bwa mana twekire tutabwati riyanderio tutabwati oboritobo gosuka kwagende ko neglect yamanya gutsanande yagotena harmful cultural practices mwana tabwent koba exposed tabwent koba retwa angene chi mila chirichire chimila emila ya membe nereriye osara abana okobaoza mwana nyo mu mapema obeko mwana tena ayo no munyarokole Nechombe ndoji. No mwana omyaka 12. Yukwa expose rio mwana.
abana abamura na umwana omumura no matugoika tugutayarisha na nayo chikobo omo nini bona ayo ntaito ngutume ogende ondetere gentu gete na onye gototetore na nomumurore na gendo orichincho kechiri na bona kuno koro kina tobesekulira chincho komorero that is harmful no bushujaa bwa utaite no yo no mwana utara ikirenga ki abwanta ko exposed ko chebinte na go taito nyo obe konyo omwe na senge chitato minata na ayo no munyaruka go takero nyo omonde tare chiombe ikine kamira chimira chietane tugune chingaki bon ebinabie katiba hoteba article 53 attack all forms of violence mwana tabwenereti nonyene tagikayemo koba exposed kurwa chisegi obo nakitoko nakinda atebe violence yani ne mangana yichisegi mwana kuna kuligiriria nyumba mukuna kurwana nera bwika otito ngento mwana okumushtua ni mwana tabwena omubekero obwoba gete obwoba ebyo obwoba nabyo bigere tabana abandi bari chi street ebyo obwoba nabyo agerire abana basinyiru no gosoma baike skuru psychologically yani asobongo kwanyoro mwana libagarenge kobe class ime a concentrate mwana mungaini odidimia omarita gochawe omonto omana se society yeto ainyore tebuna tianere kabisa aya omwana tabwent ko exposed to inhuman treatment inhuman treatment akeiga negento toroche bono gakiabete kiasagi ya junior sagini umwana tabwent ko exposed as ebintu bya bere sagini na abande inhuman treatment eyina gotebya na genda roche mara 10 asenge chukwa watika chinyeni cyarigisa tomente timaje aya umwana otebi una lino moto yugoro umuto tabwati nonyene gesagi na goikori no moto ligoro otenye chinko asenge chukwa kwanyorwa karwatomwe omwana gara basikotabokana kurugoro gari lakini asenge chayo otabwati interest yo mwana oyo kwa mu exposed into an inhuman yani kwa mukorire ki mwanya bantu ure boronge atabwente okoro mwanya bantu onde eyenere yebona berata sagini no mwana omwabo bia kegima wakili bia mono asogote bia rights no bwene bwabana abake toigure bintu bwenete gokorerwa na barabo bamanye kuigwa nga mbiya bale ne bya kabere bibere byo mwario ko mwana ta bwente ko exposed ko chase punishment punishment wakili ilo panisha abana nere yebona ye biboko biri couple punishment ya ruset was school wakwe biranya onchereria bari mubaka bwatiririo kaba wate una togora egetugi ndenda kubori umwana class 6 umata yatogore kutugi igobona no asoko ukoegena kwao igo nkwarengeribye osarime engoro otena abuse akore nini arabie nebiara areme nebiara umupimere kabisa umuntu onta toreme ebi akore ruchi skuruga ebi akore tuna into akili I remember na arimete sengenjo na sneaked out of school agende it happened me at some point thinking already magosa yo sara sinene ninda se skuru akero twakine tuwe chinga kijeto ngwa kutwarenge ebiranya nko gutwange punishment echo lakini punishment inchiro chirene kiwango ky'abana aba punishment inchiro chietane tichietesiko na chie katiba ya rose tugwe ekiwe yani eruarie yote yo mwana atugore egetugi omwana omyaka 7
yune punishment yetaneti yo tabona ngwa asenge chokwa kwa nyorwocha kebuyu eke macha ya lita 20 nyanyonsipi bona yoro chene ne punishment eno ya the punishment buno mwana kabe kesukari nyinga gocherongorie yugere lita 5 Omo ikaransi anyenyo yonsipi. Ejibono ne punishment gwakori omwana oyo nonje to mwana oyo. Ne bintu twasomera sa magazeti ositwarore. Ayo nayo muntu wa journalist. Mubuhata mana mukora tobekera twara yanda twakumuna oyo ne reso mwana oyo. Oyo ne ringi no mwana oyo ogochunguza kwa nyona ekene. Lakini na kiayora abeso mwana oyo omanya como subject to such a punishment. Such punishments. Ne kyo mwali kabisa iere mwana tabwent ko ba exploited abekwe akore egasi mwana tabwent ko likugazi tubwent utumio mwana bo baso akore egasi omwana oyo noyo momuromento gasirete wono mate na robegete na ro ko chigasi chonsi pinyomba na robegete na ro ko genda roche abawo bale nyomba ga bona umwana oyo je mate na asinyiro somyo mwana oyo tenda mutuma na robi ara akore gasi oyo no mwaka mwana bwe myaka 8 kwa mutumira cyo korobare na robi chibe ya satari yaro wakano chibe nayo otomerwa eyo ne Richiko kwabonere wachire maminje Richiko asante ndoche Eric Baraza kwa Kisii main prison agoteba salimia wakili mkumbushe zawadi yetu sisi ni mashabiki thabiti na tutoki kwa show ye Richiko karibu sana wakili it's been long time na ndakubolyanga is neglect punishable in Kenya law neribolyo liaye Eric Baraza neglect tekarutu atigira abana igo nere punishable ase Richiko lia Kenya elio wakili na chikoira nelia asegekege kiribosio Evelyn Bikoronko chisemo cha Mountain View Nairobi agota following keenly say hi to wakili and welcome back wakili tulikuwa tumekukosa ntoga ndrete kumenya mangi kolenda gotebanga omwana ko kumupanisha akeigo mbube akeigo bono gwatebira akeigo no nchira bonkwera na linga tali bube akeigo na ndeko mini na akeigererie yo Divina Morara South Mugrango nera kolika gotebanga tuko pamoja hadi mwisho. It's a nice Thursday. Tumeona wakili tena. He looks so smart. Ende mbiyakwerera. Asante Divina Morara South Mugrango. Jeffrey Onyancha, you are number 1 fan. Umetukosa sana wakili. Ngora chisema cha tabaka. Awatebanga Christmas ikuje kwa bili ya wakili. Sisi ni mashabiki thabiti. Asante Jeffrey Onyancha. Ngora chisema cha tabaka. Nindochi Samson Oroswa. Nera kuliko ngora chisema cha bumachoge chache. Ogembo agonte number 1 fan wa wakili tulikuwa tumemkosa kolindo ikire ase studio tokumwakira ngambia ni mirima okora ni mia barikiwa Ndizi TV barikiwa wakili barikiwa Sara mbia mono sana abumbali bago tumachi ujumbe wetra senchira ye mitandao na WhatsApp ndoche Facebook akoro kwa Honorable Duke Tinega mtetezi agote batunde from Nyamira County Bwa'Kuma say hi to wa ebo wakili Osebe Ruth Omundi agote ba watching live from Riyadh Saudi Arabia agote ba bwakire bya kwani wakili yobesha ae korochinse mochanya ngoso agote ba good morning tuko ndani Thomas Saboke nere agote ba korochinse mocha Dagoret South locked kama kawaida hapa NHIF hapa Hill community agote banware ase omorobulio MC Bajela 003 agote bantegerete kiandegi komi kwani wakili abo ngati ya mashabiki bagende togotoma ujumbe wetra senchira ya online timeti mbarabia batumira wetra senchira ya ujumbe aigase line ya studio eyere gorogabo ase TV yao ndo chakoro kwa Linet Mato kembia mono sana baba na rodre message yao agoteba kurwa miriri agoteba kwani wakili tunafurahia sana tukimuona ndani ya studio Apostle Charles Isaboke oyonomo Bishop agoteba salimia wakili
wakili wakwaniwe bia mono sana nindo cheno yakoro kwa Ruben Orangi kora chinsemo chia sune kama ate agoteba no tukubwatite kora somo boganyo kwali kunyo kwane lieta na litoko yo shout out bakwane bonse antu bakunywe chayabo batebituko kazi asante abongati yabali bagotoma cyujumbe wetrase enamba yesimeregabo ase TV yao nago kutebi wakili nga karibu na ende mbia agokora emirimo yaye Anthony Machogu agoteba from Poland watching. Oh, asante sana from Poland all the way. Yura mashabiki yomurubuli bwensa kianene omurubuli bwelichiko. Dennis Matundura nerenkoro wa Canada. Toronto nelishabiki Riaito nero chaka kubwati murubuli bwensa kyakegima to wakanga mbia mano wakili nganite turaenda sensame mutumoka ake kero tukwirana oireneria maboli aya ayande nagendrete gocha ende tumanyangwa tebanga right yo mwana na deserved protection. Nkuru asaba iboli bonsi bakoma protection andonye na abayiboli bonsi na kiase abayiboli bali buka alio no chikutuiraneria kero tukuru asoboti moko kolenda sabono tome ujumbe wetra Ndizi TV News digital Facebook YouTube Ndizi TV News na bayigansa ma SMS eyuerabo ase TV autobese gosuka nkuira natole Taria nyumba gusabana n'abayibuli enkate koba onye tebwati omogaka amono mongina enka ige koba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka Omanjo morere on Ndizi TV na ande nechinga kchinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera gwenga nobosera bulia buleho asumuchie obwate obunyasae oyokorenta bonsiamo asamasikani nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enke yebono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyano mumuro nyoma onyana abaisike banyomwa abantu ababona kere bareganka batwara egesa gukerige korokunga onyareve umerana na Brighton Makori kera ritu kore juma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera wenka igobwate tariki tomoja gutubwatia Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi Biamana na endo mwanchu murigereria atwiranire korwa sense mwende yo mutimoka karondo cha mashabiki magenda to machi ujumbe wochaiga ase studio ndoche nga honorable Fred Nyavaro awateba I'm keen on child rights Ndizi TV News Digital congratulations wakili na Sara Virginia Geslin Nyabs awateba korwa chinsa mocha Qatar aigasege kombe gozo World Cup ya cheseratu awateba wakire bija happy to have wakili there autabo mwana oikale ndwe omwana no yubwenge ncho naye tumaliboliryao ne karangara kyao ningesome ekeroto gendrete no murubule wakili karibu tumetoka ase omutimoko tigatogenderere na kubolinga ngwatebo mwana oikabe protected
na baibuli bae bonse obviously lakini nkonyorore abana bandi mbabwati baibuli bonse no yomo usatol mbabwati baibuli nakibona abana bakwa protected ritangani egento sara tokorarigereria inkie katiba goteba igoro y'omwana na igoro ya omoibori oyo omugusaba ibori bonsi ekatiba igere very clear as article yani article 53 ensagi ya igere very important lakini chinga kichinyinge te ikorigereru na ndete teraba eritogoteba abantu bonsi banye agate kertus wagata a section ya Richiko nande amwancho murigereria mwancho motegereri eyenera section ntegetekera ayena inche tunyagate gutura change ntokonyora issue bune yo mwana sagini yes tari na gona cha kunye kwane ya senge chondo mu advocate ntete gusaria chinyomo ntete koleta ebina ntete koleta eliomana lakini gongonye kwana muneke katiba yokwa katiba ge goteba kabisa na umwana oburendi bwo mwana oburendi care and protection nakibona yabere tokunya bekasike usibuye kabisa oburendi bo mwana na care and protection oburendi nako obwanchani no oburendi bo mwana na goikerania magani mwana eyo bwate mpaka umwana atware chi umwana arendwe buya kemoyo akine igebe klase abayibori bonsi babere tato umwana oyo na mama umwana oyo to provide for the child ba amahitaji yo mwana oyo banyaikeranie bona digere diringana ryo mweri agaguri ekatiba yabegete onye banyomaine gusemba banyomaine kai kagichuriso mwana nangino mwana onye munyomaine guse munyomaneti oburendi bwo mwana oyo bole ase mwensi babere so ekikiaretre changamoto yenene nekero mwana ari na ngina bweka ekikiaretre changamoto yenene nekero mwana ari na isebweka abaibori aba babere digererie bicheka ko abaibori aba babere bayisekoba asoborendi nobo obwanchani bwo mwana amangana ayande tubwato hospital takoba kere gokonya na tore asogwikerania obwanchani noborendi bwo mwana we supplement asige sonke toda na ayekero wikiriga no yo guchiga ngokorari akyo konyora chinga kichinyinge abana bago chabaikeka origete utakamanya nonyo urenge na ngina bweka utakamanya na tata ningoba onyo urenge na ise bweka ubona na mama ngaji achiete yes oburendi bwo mwana oborase abayibori bonse babere so ko moibori omo kwerusia omoibori omo gobakando te buati faida so mwana eyuge buate obobe aso mwana so inki kengo ngotema ukwane ke katiba yatagete usinke Richiko litaete no mwana aoro kigwobu ya obwanchani no borendi na abayibori bonsi babere so koruri baga aso moibori oyo oyomo na koruri baga aso moibori oyo yomo na regento kebwente kobo abayibori ko bwatana aso boki oborendi bo mwana ntokonyora bana bare street umwana oyo mugaka umwana oyo ngikwa motebera leta amacha sombe chibiba aichorie biba ya mwabero umwana noyo ito ekiyoka gobona mama kwana yakonyira umwana oyo na tata na rere na igwekyo atana yabano koigure nyoko gokonya mwakorera mangana ayo lakini bona so wale boli boro asaba ibori aba babere
umwiburi oyo yomo utumia mamlaka aye bobe utumia obororo bwaye obororo bwa umeso mwana bwengero mwana lakini ekera bayiburi aba babire baramo ngochere yareta uyanake yake yobororo bwengo chakobo bwengo chakobo kurende wakilinga nyororenga abiburi aba mbaramo of course mbaramo bati umwana nabali buna oli utabwati bono bayiburi aba. They're not doing anything. Na balevi, batete kumanya iguru y'umwana as much as ngambale amu. Muna Bible. Enyora Sara na Richiko. Katiba na Richiko. Erire Riaito na ndire na intwe. So onye nditore a society eriye maeta machikaya. Na ndiriye maeta ayo murigereria ozo motegereri. Asoi karanse te nyomba ejirani yu yao ekere okorari atari amayaso mwana katiba neri chiko oriko taribaga ryo konyo mwana oyo tuisikoba my brother's keeper tuisikoba bali ba kurigereria ngikere moino ngikekegendera taso mwana oria anga twakonyira anga tubwate cases ekesi kyo mwana sagini tari gwikiria chagete negenta abantu barakanyoro kali babeire bakorora negento babere bakorora ka mwana ka chinza chindeka gatari mwabo gagotaka kabe omochionde akero korora mwana tata tikoba mwabo egento nkero okongumboro chijirani chumo chiaso mwana sagini arwete na chigote na ka mwana kanga achada na bakongita bakongita ose barura kamwana ke ringete yoka tari na tari gento konyora getararo ntuma etechi behavior nechi character chi abana ne likero monto amindeti business ebintu byaye tindigo swana na amangana karunya rebe and that is the ebekento gia kulre bono abantu no bomombo iyo botayo okoranga tindigo swana na amangana karunya rebe kondo wakebekiro bimne wa katiba nero telibaga no na ase jirani koranga nyumano yonkunereri wale no bwenerete wesoke na gukana tari na keroge kinage kire koti use enyanga weye ya korre ya rusiro mwana amaiso ebana o mwana sagini nabo twarenge nande ntogutaka gendo kyabere to mwana sagini kyabere nando mwana onde Gusii yetu Kenya yetu nensenge lakini ende wakili ebinte itwaralrenga yani gwikatuganye gento getekebe abantu bamayosoka bachaka ku castigate abantu bachaka kuragireria yani eyunere no mwere almost ga Kisii county umuntu gwika akwe abantu bamakumanyanga covid nero omwana igarusiwa maisa antu madanga oyotigabo yubo mweli. Why is that? Igere gento bana kekerelezo ngwakira Ndizi TV yatoereri bagaryo gochago somi uri Richiko na chirega abo wakiri bande Zelma Bonuko chira David Biyakyo chirega Emily ondie kyo chirega Wilkins Ochoki na chitega Wilkista. I know Wilkins Ochoka mo president yetu mo president yetu we society law society mo president yetu Rogidio Nyambati ogotochika gochaga igere kerelezo asenge chungo somitore unabono iga tianda iraneria bari babori na akero neglected yo mwana na kiekoba ase Children's Act section 20 ige gukwana go ya penalties yani penalties na nkyo gokorerwa ekero gwa tigiro mwana omuntu onde bwensi oko tiga omwana otaiko omwana obwanchani gose oborendi obubukwanire nabago ikigwe koti egente getangani akorwa asibwe emetienye 12 emetienye 12 mwako mugima osakwe fine etaetaneti 50,000 ose biyonsi bibere mezi 12 ne fine ya 50,000 olibu norocha okorro omwana gari bobe ake report as a children's desk as a police station omonto omwana ore ngongo chonsi cha Gusii ligie namba yo mu advocate yonde bwansi mote yo mwana naro ochandire ochando kunererwa namba ya neri na iri tangani ntate go sabe namba ya no abantu bandigerereti ngakere simi bone gotote yaso mwana ochandire
tinko genda kotini tinko anda task force yende bono geto ngosoka ne gari yane paka tuchikorra somano yo chandirari chingitie chichiko leta oborora sabana buna sagini yabete ntoko chitika chimenya se society we kachibe kwase chimwende koba echera ime we kachi lichiko likolegasi ntuli nse tabwati chiko we are governed by the law lichiko ndirense yetu yake ondetayo obwete lichiko ondetayo so Sara ekikia letira ya kobera muno mwana sagini amariga gare nkoro yane agoiteka igaga senge chonda se kamera ndata itindere moto ya kamera ekikia to leteire obo kongobo igokera senge chokero monto abeire bweka erigerereti ko bwaye atete kuri nankikere moino garia na mono kurigereri igoro ya magana abana montama etenga ninde biyana abana bane iga ejirani era next mamenyete nera boko umwana ukura botukuvuga kya monto tutaiti kwanda umanyana nkieke kwa bande no bwoba obuchikwanda mbaise kuchiwa kwa bona I think fear na abantu kuchora koba kivyao kila mtu ku mind life yake nero yako kurende na singe nchiyo gutamanya umwanchu muligereria wakili otabirenga na boku konyo umwana abo gwake simi na gwaka robot egere to kole bintu bunebiga mbiche kuirolira ntona ko base records mono kurwase county ya Kisii Nyamira Gusii ABCD to bwataba wakili ga bwato bumanyi agocha kira rituko otosomia mange bunaya kwa manyire amange gwikiraiga twarore fine Eric baraza kweraneri weri boliriya nga neglect nebwate punishment kwegure 1 year okobekwechera 50,000 fine gose both osibe nando orwe fine ayoko wakili tari ayoka inyora iga umwana nabo ode kurugune court umwana arusi wasole abe kwa samagoko aya babara murende buya umwana nabakuruswa okurusara umwana abekwe ekayane nchende yanko yaye asengecho nimbwate gento ke kunga best interest of a child ekoti gente kurigereria katibe gente ligereti usiri chike gento kurigereti nento kuna best interest of a child best interest of a child teria kerori na to mwana ndagera teria kero ogoito mwana ogoitarioka rioka chijirani chonspi umwana sagini no mwana mwabo munyaruka ekena kamugia ya sogate biro bitaramu igo bire binge lakini nkibiberete binge na senge jutua na chirekina yoko burugera na kwegerera obobe ase society yetu a society yetu tumwenda to manyo obumanyo butwa twarire bwe ekekatiba bwe Richiko to tumie to ire hatua ya imani tuchaka okore ibintu boronge tumanye no mwana oyo nche George Morara Bwa'Kuma nkaransta umu advocate gosomiga no mwana umusinini narenge gocha goika senderero oborendi bwarengo nche kurwa sema ya no borendi bwarengo buya lakini abasani mbaro aba advocate bago chabande na nche na kinere tobokongo tata na mame bakwete to akinune anko yeto ya to chande to boima bwonsi you see lakini biri bikororekana biri turanyara gotoria tokonya ndotware situation ya tubekire umusani twasomete nere ngumbukare iga ngakere simikorwa Finland yakuru ku Vincent Ruto iga ngakere simi akarankwanya liswali lya kaberambo retineri ingazi kia ba advocate mokora Kisii bono roche bicha yaba Gusii aba Gusii ngajere bona iga nande tukoli tare tarinde bona tukaguno mosaje to orusi wa eriso tukira sata bwana tigutuka yenkia gotebye yabeire culture yabantu obororo bori tubwate tutumia Richiko umwana sagini oyonya narengo umuntu bwato bwanchani onya bayiboli bo mwana sagini mbarenge ange umwana sagi none liko seria kwa tata ni mekuona ntakusema anga goga age tuchindo gatena to basi kwa tari uchiko to ruwa mwana kwa mukani omostwe
na bagukira tali punishment yere very severe wakile karo chite chigandete kwenda nande ngwanta inga sinaro kumnyoka subwango naraiga okay igali sikoye topic yake kulinda sengencho arodirenga orodi wakile ase TV agotebanga nche nkoro kwa Daudi korwa Nyamira nkanyora omubasokano bwokugwa negali tata ka wakile okay nali getiba kelitari mwakile ekina bagaita tata obasaidi na inche nkundi yabale nkonye otanga kaikine ko mwakili kolende bagaita ise nagoteba Daudi oyokorwa Nyamira agoteba nere nkumuribale endi niganyo tumusukano bwigali agoteba koranje wakili nkonye otimanya usim arakwane na later on osenoira neliricho Daudi Richiko riense ya Kenya ndibwate ntuko na witness protection in place so when the call and one katiba neruete ribaga diobole ndibwao ayeno yo maana sense ya Kenya nande changamoto yobwate ninsabe Sara ange contacts chao ningo contact go etrase Law Society of Kenya torena kiurako mbia mara sana Daudi kurwa chinsa macha Nyamira wakila sengencho chinsa chao chelire timetinga inkiura kwane strongly abalende twara kwane irake twara robo ene bwabana twara dirasaba antabangi bakale kwenda bogeka kiroke ne sengencho batamanyete timete singwa maitenga basic education umwana lazima ewe nutrition yengi umwana lazima health care lazima mwana weke gunelieta na mangana mangi na wakili ateba onya kwarore naro konyukunereria ni urekebishe egere tu enyora sabe asoko boko kweri chiko timete wakili nkiora kwanere igoro yengane yo you are parting short esengenjo chinsa cheri na ndintuko na ndenya sai garanje ntumerane wiki gocha okwege na kwana no korra kwana society talibonsi batwaleta abayiboli babo babere una natwalete turobo gimabwana bakabakarara mbale che kimaumbile na chi situation chiagarate utakini na tata na mama lakini bona saye na nche onye more separated motaliamo lakini koma to mwana noyo manyango mwana oyo na ke agenderete obu musacha obu musubati twara liyanda twara obolito woko rora ngakyo mwano amenyete naki arendire nonye more separated nonye more ale okumanya okuwoka na bokora akonye situation ne yasagine teba eyo kaigo tutware that parental care tumanye no mwana no yoito babere into tomonyorete mbiamono asante nere yangu kolira dochi message nechi nyinge kolende mogo twabera kolende twachirorire na twakanga mbiya mono na twarorenga abantu nabange mutagite kumanya Richiko mutagite kumanya esheria egere mokore ebintu birebya gusubusalia mboke gusubunyanga umboke tomenye buna abantu binadamu agota basara baba gold asante sana this is a good teacher enelishabikiria oli na gota bigati ya bali batali komocha akoro kwa Nyasimi agota banga kwane wakili sana na otole ase studio agota balere na dress bina leopard skin asante sana Nyasimi mbia mona soko bali shabikiria genwa asumurubili bwelichiko na asumurubili bwensa kiakira litiko mbia mono na abangi atumire gwetera umutandao Facebook Ndizi TV nindoche Samson Oroswa na Korolje engineer Robert asante na mashabiki mwensi bali atumire chi ujumbe kwenda sengencho chinga kinebiro akina mautu anchira tukulire gabo wakili no batengana yo mwali engana yo mwali yo abagwata ebire bonsi sare tingo tabede kona soma kiombe kigyabo barosirikia gyoko takabamanya Richiko bagatuma baraza andigie baraza mbiamono na bari bonse monganjete bakukandigia ugande na onye tingoja gomoja gongoyi ubuno bwancha niyo banana lakini genteke nana tiga torore chi right chi abana to basikuriye ne jirani egosumbu omwana teto chamo to kinyo omwana omwana alendwe omwana aiwa bwana bwaye
no mwana akine nera chakobo monto monene abwenere amaite generation ntogo kwana kendi gyonsi tutobwati amangana yabana asengecho nabu the future ntungo kunkoera tule nche ninjengo te wakili tingo chako wosti maiga lakini bako jaro mwana munga okini robeire mbia mana sana sukura chinga kichao sukura tukwanire goro yobo ene bwa bana we appreciate so much and teganya sago seseni agendere komenta chisemi mbia mana sana mwanchu murigereria wikiraga abonkore ngina gwesomire kwemanyire asengecho chinga kinebiro tokorega na indala misi egocha ekeronya sara twanchere ganiria mashabiki yao Merry Christmas no mwako mwenyewe ya lakini no tokarega gara misi ni nchenche eningira negochaga mbia mono sana Merry Christmas and Happy New Year wikachinga kichinde olitwa baterana ko masomoro belyo mugima Josephat Amisi nolia neke chibichaniro giria wikera senchira yo wekerano Joshua Uta bakubaterana John Kibati na incheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.